O'n i'n falch iawn o dderbyn y gwahoddiad i fod yn rhan o'r gweithgor ac yn gwneud cyfraniad bach o safbwynt ein profiad ni yn y Brifysgol a'r broses da ni'n mynd drwyddi wrth baratoi ar gyfer y flwyddyn academaidd newydd. A beth sy'n braf gweld i fod nawydd gre i gynnwys yr holl franddeiliad yn y broses. Ac o'r herwydd, mae aelodaeth y gweithgor yn eang iawn ac ar hyn o bryd mae'r drafodaeth yn ymwneud â'r holl ffactorau a'r dystiolaeth yn hytrach na dod i farn ar amserlen gadarn nawr. Ac yn fwy na dim byd arall, mae'r ffocws yn glir ar ddiogelwch y dysgwr a'r athrawon a hefyd reality amgylchedd ysgol neu goleg. Mae pawb yn anelu i wneud y gorau ar gyfer ein pobl ifanc. Mae'r penderfyniadau yn rhai anodd, ond dwi'n mawr obeithio gyda'n gilydd y gallwn ni wneud y penderfyniadau cywir i'r lles pawb.